ASDC, KSA, KNCA, ASDC Youth Front atum chelangsi Article 244A aputhak Ru Semson Sing Ingti amir biri athengno along kachesongpon. Babu Tokbi cancer akeso kecholong abangphu, se kachelang-iji aphan kerap kechohangpon. Phangcherop Bepari Govt LP School ahem, KAAC pen kelang kapangkre-ve ajok ahem barak thang. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Sami Ojang Terangpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong pen Dima Hasao apharman India Constitution along ketok Article 244A Autonomous State apharman Karbi Anglong pen Dima Hasao arat atum avi lapen apran chipidasi arjiding plui pen chesongpon. Bonta pini arni anta kechunji aphan avepin nang. Laso ahemprek kachesong amede la-an sose kapathe thuji aphan pini Paipai niphai 22 arni ASDC, KSA, KNCA lapen ASDC Youth Front atum Diphu Ru Semson Sing Ingti amir biri athengno along kachesongpon. আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক। আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক। আমাৰ দাবী মানিবই লাগিব। আমাৰ দাবী মানিবই লাগিব। আমাৰ দাবী পূৰণ কৰক। Hemprek apharman kachesong ningkan 36 an choktanglo. Lapen Hemprek apharman pini arni anta chesongbomlang. Lapen chesongbomji pusi ASDC Youth Front amaiphu Lipson Kro pen ningjepon. Non kacharibom BJP government atum kilik ahut vote nangkachorek amei along Autonomous State nangpipo pu batai batai lamchak chipiponlo. Bonta labangso alamchak chepaplengplesi nangchongthuidetlo. Kia labangso Autonomous State aputhak nelitum pini anta nelitum chesongbomlang, itum ningkan 36 nelitum paplut plepin pen nelitum achiklo yonvang aningkanvang ta lasonsi nelitum kaiketa Hemprek apharman kaiketa nelitum ASDC, KSA, KNCA nelitum kachesong arjap klu. Lasi nelitum pini tame nelitum India Prime Minister lapen ke Home Minister Narendra Modi lapen ke Amit Shah aphan nelitum pini memorandum ta nelitum submit-ji. Lasi nelitum aphan labangso India Constitution along nangtokpidak Article 244A labang ke nangpachunpi paprap nangji. Lasi India sorkar ilitum aphan jasemetpet nangkachongthui abatai batai aphong aphong lasonsi ilitum theklonglo. Ilitum, lasi ilitum ta non abangke Karbi akhei mate Karbi arat ta ilitum imek prang nangpo abangsi jasemetpet neli kachiningri kangtung. Ilitum 2019 aningkan tame L.K. Advani tame ilitum West Karbi Anglong ta vanglo, Kheroni along. Alangli tame Hemprek nangpipo pu amen pensi ilitum rat det Karbi Anglong arat aphan alangli pangrumlo. Kopi tame alangli pini arni BJP atum a-promise abangke dingdet khangjanglo. Lacho ta kalilang, ilitum chuning ta, sorry, 2014 aningkan February 6, February 14 arni ta ilitum aphan, February 14 arni ta ilitum aphan, February 14 arni ta India pen alangli vanglo ilitum aphan, laso ta February 14 arni ta Hemprek nangpipo pusi ilitum aphan nangchak denglo, laso ta ilitum nangchobaidetlo 2014 aningkan ta. Anke 2021 aningkan tame ilitum aphan Amit Shah vanglo, Bengal Nura Akram lo, alangli tame ilitum aphan Hemprek nangpipo pu amen pen Karbi Anglong arat aphan ilitum pangrumlo. Halaso ta ilitum Karbi Anglong arat aphan pangrumlo, ilitum Hemprek nangpipo, kote promise abangke BJP atum promise abangke Hemprek nangpipo, ilitum aphan BJP sorkar nangpahai pulo, ilitum Karbi Anglong arat atum BJP sorkar nangpahaidet abangke alanglitum Hemprek nangpi kali dingdedetlo. Halaso abangke hilik kaman kot ta song throk atum sitame halatum abangke pa-surrender pruplo, Amit Shah Karbi Anglong kevang ahut ke. Lacho ta kalilang pining lithot ta ilitum, pining lithot ta ilitum India Prime Minister Lurin Thepi along vanglo, alangli kevang ahut tame ilitum aphan BJP sorkar atum bidi kanglim klemsi ilitum Hemprek nangpipo amen pen Karbi Anglong arat aphan pangrumlo, Hemprek amen pen Lurin Thepi along alangli vanglo. Hemprek nangpi kali alangli lamthe sita ningje, alangli March 28 arni vanglo, halaso tame alangli Hemprek alam si ningje kangkedetlo. Lasi non abangke alanglitum BJP sorkar aphong aphong nangkachobei abangke Nelitum Karbi arat ta nelitum chechak un-elo. La choda kali itum Congress sorkar ta lason nangthailo, Congress sorkar ta Diphu, Dispur, Delhi an ta lang pathan pachari long pamelo. Office tame alanglitum pini arni anta alanglitum hemprek ne pi ale alam non chanthe. Tangte kopi pulo? Nanglitum matha tahai. Assam angkang, Karbi Anglong angkang a-Karbi atum matha tahai. Diphu town komatsi kepamat ma pu ke nanglitum matha tahai. Ningje, kaningje atum ta dopiklo Assam angkang Karbi atum ta. Aphan kaprek kaprek khan ningjelo. Seme a-Karbi Anglong Diphu jasemet pet lapen ke Dongka West Karbi Anglong kepamat ke lake komatlo pulo tangte Tuliram Ronghang kali. Jasemet pet lake 1985. 1985. Laso pen aphrang ASDC, KSA, KNCA 1986 pen nangchesonglo, ayatlo, mao chetoklo, lasi pini arni Diphu town ke keklarpo. Tuliram Ronghang amethang jongjong pen le kopine sonbak dak Karbi Anglong aphan alangli funding kevan lapuson ke ilitum theklongle. Lasi 30 department ASDC, KSA atum kevansi pini arni Diphu town keklarpo. Thoi Inglong Karbi dak ilitum 1986 aningkan nangsun proof si ilitum hime jangre a-Karbi atumsi pini arni Diphu town ke pamat pusi jasemet pet ke ilitum matha nai, chini nai. Lahenlo ahokpet alam ke, athepi alam ke. La choda kali la. La choda kali lang, amethang mata chiningjelo, kedamtang arni ta ASDC atum le hemprek kehang chotpo. 1987 kachesong ke ASDC atum chot abang ke alangli ta ningjelo. Tuliram Ronghang ta. Sitame rat atum ta matha nangpo lasi. Rat atum ta matha nangpo, Tuliram Ronghang le Diphu town ke kepamat kali. Lapen ke neli isi alam ningjepon kangtung. Abang ke neli pangvoi so nangnanglo, sitame isi alam abang neli kaningje kangtung abang lahelo. Kedamtang Delhi custom atum kaprek kaprek asong chok atum Delhi hemprek hangdamlo. Delhi hemprek hangdamlo, laso pen nanglerok. Abang ke hemprek kehangdam pen rat aphan lam klar kachipinang puke custom atum detlang pusi neli ahin pen pudamji. Delhi along hemprek apharman kachesongdam pen arat aphan lam klar kachipi ke chu kachesongdam atum henlo kechengsi lo. Alangli pen ASDC atum MOU kachetok chokchedetlo pusi ASDC aphan karbokpon pen alangli kechokche thedunglo. Hemprek apharman Delhi along kachesongdam pen kuti kuti atangka ke ASDC atum MOU kachetok atangka lo pusi Lipson Kro pen Kanchas Tikom amaiphu aphan lam arbokponthu. ASDC atum mao kachetok ke great mistake pusi alangli kaningje. Alangli ami pensi kaningje, aphu pensi kaningje ma, aphu tarlok ave ma. Bangsi alangliphan neli karjuji. Alam abang arjuno dak nangna. Boiphit tame alangli saru arleng. ASDC atum mao kachetok ke great mistake pu alam abang ke alangli konat pensi kamatha pensi kaningje ma, lasi alangliphan diya nangchai nang ASDC asong aphan. ASDC atum mao kachetok ajakong ajoine si pini Tuliram Ronghang amethang angho pensi kaningjelo, ade pensi kaningjelo. Contractor atum along custom hemprek kehang dai amu pu amen pen 10 crore atangka kelodun ke ASDC, KSA, KNCA, Thoi Inglong Karbi atum kachesong mao kachetok ajakong atangka si contractor atum along kehangpi jasemet pet ke. Si alanglitum hemprek kehangdam a contract si alanglitum keklem. Tangka poisa alanglitum lasonsi keklem. Lasi alanglitum hemprek kehang mate mao kachetok ke great mistake pu kaningje abang ke alangli ta inut Karbi kali pusi neli pudamji, alangli saru arleng pusitame neli nangkok. Lahenlo jasemet pet abang ke. Lasi ASDC, KSA, KNCA, nelitum hemprek hangbomji, nelitum chesongbomji. Ako palong da prang nangpo, nelitum Karbi Anglong arat thutpak pensi itum chesong nangpo. Lahenlo. 26, Duarbagori MAC constituency, Daithorlang Parpan Hemari Rongpi arong amekar, Babu Tokbi, cancer keso kecholong penang an aningkan dotanglo. Alangli hem along kechopangreng ason do-an ta chejorlap sisi chelang-ilo. Bonta kemeji aphan thangnat angthek ta ave. Nonsi kachelang-iji aphan akesung dokoklo. Lapen ane-om kechoji aphan ta bang ahem along chongdatdunsi ane-om ta kecholong. Non labangso keso aphi-ong ahir kangtang bom ajok, keso kachechak abang jopadap ta mekri meklang pensi chechak nangbomlo. Lasi non puthot labangso keso kachelang-iji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, local MAC mate EM Richard Tokbi atum aphan nangrapvek tha pusi kachiningri pon. Lapen komatne abangphu bangphi atum aning keme pen kerapdunji ninghang pulo tangte contact number 8812945653 along humri iknon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Lapen ako sobom sobom akui thok kekang pai. Dothukkok. Dothukkok. Dam imu deman dam di dam. Siksa theta mane neli hem majok ta ave noyak. Korte na banghini do ta inut bang ke hem di de lo. Noel lo, ta pen do chom. Kheti bati thangta ave de lo. Ante nangli? Longle ta ave, phelang ta ave, thangta ave. Neli kamatha ke la Richard, nelitum a-MAC aphan. Richard Tokbi aphan si chiningri lo. Prapjin pen nangrap tha pusi nangli chiningri lo ke di. Nangli men chethanji ma? Neli men ke Babu Tokbi. Ke nangli korte? Robin Tokbi. Nangli Thomal lo. Man Thomal lo di. Rong atok kedo klimsomar atum aphan lo kapacharli anat ardi piponsi Central State Government atum pen aningkanvang ta korol korol atangka nangpale bomlo. Bonta rong rup along kedo school ahem KAAC Education Department atum kelang pamemedet ajok pabarak thang pen ajok lo kethan aphan akesung chetongpon nangkok. Lasonsi la 25 Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati havar pen kahelo kilometer 19 Phangcherop Rengma rong along kedo Bepari LP School along lo kacharli ahem kekim kedamtang 1974 aningkansi ingpupon. Labangso school ahem KAAC Education Department atum kelang ponpedet ajok ahem ta kiru thupo. Asar nung anta avepinlo. Masa bak tomon arve lote lo kethanji kali phere meme thu anpinlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council Education Department atum pen labangso school ahem prapjin pen nangkasalokji aphan Bepari Govt LP School Headmaster Nijasan Rengma lapen lo thanbang Sarmon Bey atum pen kachiningri pon. Nilip pen Joysing Teron, Karbi Longri Abirta. মেমৰেণ্ডামো লিখি কেনে দিলে আৰু ববডুৰ ছাৰে আহি কেনে নিজৰো স্পটতে দেখিলে, কিন্তু এতিয়ালৈকে একো একশ্যন লোৱা নাই। এনেকুৱা কৰি কেনে আৰু আমি কিবা SMC হৈ কেনে আমি ইয়েৰলি গ্ৰাণ্ট দিয়াটো আমি এইটো লগতে কিবা টিং কিনিলে, এনেকুৱা কৰি কেনে আৰু আমি টিংটো যেনে তেনে মাৰা আছে, কিন্তু কেঁচিকেইটাতো পূৰা পচি গ'ল, কেঁচিকেইটাতো। এতিয়াতো আমি বতাহ মাৰিলে আমি ষ্টুডেণ্টকেইটা লৈ কেনে আমি বাহিৰতে গুচি যায়। আৰু এইফালে কিবা ষ্টুডেণ্ট আমি 72 ষ্টুডেণ্ট আছে, কিন্তু মাষ্টৰটো আমি খালি দুইজনহে আছে। তো পূৰা আমি ইমিডিয়েট আমি এটা টিচাৰো লাগে, এইটো কাৰণে আপোনাৰকেইটা আহিছে, আমি বেছি ধন্যবাদ দিছোঁ। আমাৰ উইক পইণ্টকেইটা কেইটা আছে আৰু ফাৰ্নিচাৰো কম। টকাটো আহে খালি 25,000 আহে, এইটো লগতে আমি একো কৰিব নোৱাৰা হৈ যায়, এইটো স্কুল ঘৰটো ৰানিং কৰিব নোৱাৰা হৈ যায়। আৰু অফিচে একো মেটেৰিয়েলছকেইটাও নাই দিব। আমি এইফালে গাঁৱতে পাহাৰ এৰিয়াত আমি কিবা কিবি দিলেও আমি পাহাৰ এৰিয়াকেইটাতো আমি নাপাই হৈ যায়, গডৰেজো নাথাকা হৈ যায়। কিন্তু টাউনত থকাকেইটাতো গডৰেজ কিবা কিবা বেছি থকা দেখে, কিন্তু আমি পাহাৰত স্কুলকেইটাতো গডৰেজ কেইটাও, চেয়াৰ টেবুলকেইটাও নিদিয়ে। তো পূৰা আমি নিজে এনুৱেল গ্ৰাণ্ট অহাটো আমি এইটোৰ পৰাহে যেনে তেনে স্কুলটো ৰানিং কৰি আছে। নাম কি আছে বাইদেউ? মোৰ নামটো ইঞ্জাচেন এছ ৰেংমা, বেপাৰী LP school, ফাংচেৰপ। এইটো স্কুল এষ্টাব্লিছ কোন? 1947। 1947। আমি স্কুল এষ্টাব্লিছটো 1947 হয়, একদম পুৰণা স্কুল হয়, কিন্তু আমাৰ স্কুল একো ডেভেলপ নাই। কিবা কথা কথাটো কিবা বাউণ্ডেৰী ৱালো দিয়া নাই, স্কুলত যেনে তেনে এইটো এটা বনাই দিলে, এইটো একদম বেয়া হৈ গ'ল, কিন্তু এতিয়ালৈকে এটা স্কুলো অহা নাই। আৰু আমি মিড ডে মিলটো খুৱাই আছে। 72 ষ্টুডেণ্ট হয়, কিন্তু অহাটো আমি খালি class 1 two class 5 আহে, কিন্তু আমি KG 1, KG 2 লগতে খুৱাই দিয়ে। KG 1, KG 2টো 22 ষ্টুডেণ্ট আছে, LKG কেইটাটো। ষ্টুডেণ্টটো এইবছৰ বেছি পাইছেনে কম আছে? ষ্টুডেণ্টকেইটাতো সদায় বছৰ মই বেছিয়ে পায়। বেছি পাই থাকে ন? হয়, হয়। Along nangkahumri po apot nelitum ladak luthan bang a atum ning charong-olo. Athe ladak neli dak nangkejoin ke non het lang, me chiklo pensi nangjoin lang. Seta ladak theklonglo je osomar kedo-o, bonta banghini vetlo teacher ke, neli vangve aphrang ke la baido inutvetlo. Amen ladak theklonglo je baido nangthanlo, anke chuning ta, chuning ne chuning isi ne ta la hem kiru puta do. Anke non theklonglo je neli ta theklonglo. La hem kiru, la kesi hai ke tibit chot thanglo, thulaplo, anke along pen along ha athak nata chek si karchak karchak si la kepachaklo. Lasi tomon thelote nelitum kepherepo osomar aphan anta ha lapu la LKG, UKG laso class kethan ha lapu hina a-hall do, a-room do, achiso. Hadak si nelitum osomar pon lapu arlo beng amchu tiktiklo la tomon the ke. Nangli men ason ne? Neli men ke Sarhon Bey. Nangli ladak kopi assistant ma? Assistant. Assistant teacher, dei. Te ladak nangtum la kitap pen chenglok kaprek kaprek itum government pen nangle hormu an nangle bom ma mante nangleledet ason do ma? Nangleledet mane kitap abang mate isi hini kitap ke nangkelele do, mane di adhek tum ke dopo, kitap dopo, isi hini abang ke hadak ta shortage det pupo la nangleledet lason do. Te la student aphan uniform pini ke? Student aphan uniform pini ne ke do nangle. Pibom ke dei. Pibom. Te la anerlo an mante mid day meal pini abang ta pachobom ke dei. Mid day meal le pachobom. Seta angbong la LKG, UKG aphan ke sang vangve, seta la pacho ma angbong asap ko kechimit do. Mane sang dorde ajoine. Bag an nangle? Ha? Bag an nangle ke nangtum? Te labang ke neli kevang pen ke la madam neli arjudunte madam si chini. Kon bag, kiman bag ahe madam? 35 student karone ahe. কিমান আহে? তিন বেগ আধা পায়। তিন বেগ আধা পায়। কি কি পায়? খালি চাউল পায়। আৰু কিবা, দালি কিবা, আলু? কিবাটো পইচা আহে আৰু আমি এইটো লগতে কিনি লয় আৰু। অ। পইচা দিয়ে? অ, পইচা দিয়ে। কিমান দিয়ে? পইচাটো কিমান, কেতিয়াবাতো অলপ বেছি আহে, কেতিয়াবা কম আহে আৰু। আৰু Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave ta dome thakme, kardom.